El matrimonio de ocho meses de Demetoth Demir y Oguzan quien se sentó en la mesa de bodas en agosto del año pasado, terminó. La pareja no se exigía nada el uno al otro. La actriz Demetoth Demir y el cantante Oguzan se sentaron en la mesa de la boda el 28 de agosto de 2021, después de dos años juntos. La felicidad de la pareja, que entró en la casa mundial con una boda de ensueño, valió el mal de ojo. Demet Demir hizo una declaración sobre el tema: hay problemas en nuestro matrimonio, como en todos los matrimonios. Oguzan afirmó que no hay problema en cada oportunidad. Malas noticias llegaron de parte de la pareja que no aparecía junta por un tiempo. Demet Demir y Oguzan decidieron terminar su matrimonio de ocho meses con un acuerdo de Özdemir anunció su decisión de separación en su página de Instagram. Es cierto que hemos decidido terminar nuestro matrimonio después de ver que no hemos podido llevar a cabo nuestro matrimonio durante un tiempo. Ella sabe que esta decisión que hemos tomado dentro de la marco de respeto mutuo y comprensión también afectará a nuestras familias y mayores. Estamos haciendo nuestro mejor esfuerzo. Les pedimos a ustedes, nuestros miembros de la prensa, que aborden este proceso con la misma sensibilidad.